Вай дай буй? Хьажа-Бала хилла. Хьажа-Бала цигахь Каба гина царна. Каба ма гина царна, размер яьккхина, Каба размер. Оцу Каба размерах точно Каба тара долуш маьждиг ду. Аллаху акбар, ма хаза чулацам болуш маьждиг ду и. Каба ю, цунна хӀун аьлла, размерах гина, точно такой. Размер. ХӀинца ЮНЕСКО 500 шу аьлла хӀара ду-кх и, дуй? Аллаху акбар. В 766 году. Это самый древнейший мечеть на территории Чеченской Республики. Аллаху акбар. Ма чӀогӀа хаза меттехь ду-кх хӀара, Мухьаммад, Муса. Я АллахӀ, Дела, мел хаза Ӏийна долуш. И кӀорга вай, Ӏуламас хьаночу малх цига чу кхеташ хилла боху. Делкъа хан тойчу, хьуьлла коригӀо чу кхеташ хилла боху. Аллаху акбар. Малхбуза хан хьожу, дехьа малх чу кхеташ меттиг ю. Аллаху акбар, ма доккха хӀума дай. Ма Ӏилма долуш, Ӏилман тӀе хьабаьхкина хилла вай дай. 500 лет назад хьабер бу. И шен ламазан сахьт ала мегар ду-кх цунах, им дуьне цецдаллал хӀума ду. Ширвани, хьалвар, хьалвар, Муса, хьалдо, хьалдо. Да? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Зударий чу хилла. ХӀара бош, нахош чу хилла, ламаз деш. Зударий хилла вай ламаз, аччу болий. ХӀара мача шу айоккху метта хилла. Маьрша ю вай? Маьрша йоккхуш метта хилла яй. ХӀара куьцкеп цӀена Ӏарбойн махкахь долу маьждигаш дац? Церан куьцкеп ду хӀинца, иштта хьо цига вахча муьлхха дӀакхаьчча хенахь, зударий юьйцуш иштта хьалхалера шира маьждигаш дуй? Магъриб агӀо, сехьа Сауди агӀо. Иштта хилла яра хӀара, хӀой, аса зударий шо ю, хӀара дош ю, хӀара вай, аз ю, маьрша йоккху меттиг ю, хӀара къилба ду. Аллаху акбар. ХӀара хӀокху михраб ду. Михраб. Михраб. Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. ЧӀогӀа доккха хӀума ду, чӀогӀа. Доккха хӀума ду-кх и. ХӀара динчунна а, кху тӀехь къахьегчарна а Дала ялсаманица бекхам бойла царна. Амин. Иза сийлахь АллахӀ Дала. Ткъа эццахь а гайтира вай иза. Зуда шайн цхьа дакъа долуш, ислам динехь долу. Тесна ца битина-кх хьалха вай дайша. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаху акбар. Иштта меттиг ю хӀара. И кху чохь догӀуш дац и хи? Кху чохь догӀуш ду. Дуй ма хьай, Делла хьажа, ламаз оьций долуш, чохь хи а догӀуш. Аллаху акбар. Мел хан ю ду, аха догӀуш, мел хан ю. Доккха беркат ду и хьай, Делла хьажа. ХӀара сецна дац дуй хӀума. Аллаху акбар. ХӀума сецна дац. Ма чӀогӀа цӀена нийят долуш дина хилла-кх и шовда, и хьастиг, и меттиг нислучо ма чӀогӀа нийят долуш хилла-кх цуьнан. 500-600 шарахь, 700 шарчохь дац, и юкъа дац, воза ма лийла ахь. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Эй, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Мухьаммад, и Дела реза хуьлда хьуна. Доккха неӀмат ду-кх и, доккха неӀмат. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Иштта ду-кх, иштта лар йисана хилар, бусалба динехь нехан, шен къомах. Дала шен къинхетаме вай йитина-кх вай. Ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах. ХӀокху лам тӀехь царство самодержавие, советский период нах буьтуш ца хилла. ХӀунда ца буьту? Кхуза хьалакхиъна волу стаг вуй? АллахӀ бахарна кхин цхьанна вац аьлла деш ца хилла. Керста вац, Ӏамал тӀеоьцуш ца хилла. Керстан дуьхьал вогӀуш хилла. Кхузахь ваъ хьалакхиъна стаг вуй? Цуьнан буьтуш царна кхузахь. Ваьхьа бохуш хилла цуьнан.